ХӀара шу магар. Цхьа хан дӀаяьлла йолу, цхьа кехат карийна цунна. ХӀара кехат ду, тхан хӀокхахь ду бохуш. Хьайола хӀокху, хьайола шу, Киев чу йогӀуш ю, параде дагахь аьлла. Хьалдахана Киеве тахана шу лахка а лахкина. ХӀинца кхидӀа шу лоьхкуш ваӀдогӀуш ду-кх вай, хьажа, хьажа, матте орш ю. Оцо йоьттина боеприпас Урал ю, догахь дон кхин цхьаъ ю йоьттина. Ас хьуна юкъахула хьал уьдуш ю, шо хоттал дӀагайта, ас хоттал тӀаьхьа ца вала, цунна шуна бакъдерг дийцича. Ас хоттал сеца ца дахьара, ерриш хьалоьцура, еш кхузахь а йолий, кхузахь де и къамел. Шу дӀо цхьа мужигаш тӀаьхьа а гӀиттина, о, хӀара дуьтур дац, о, Донбассера дайина бераш дуьтур дац. Эй, елла яла, хьо газа яла, 300 тысячи вийна волу нохчи ма витина ахь, эй, хьайна эхь ца хета хьуна и хӀуманаш йийца. О, хӀара яр ю. Хьо до, я, цхьа нахана чу а яхана, цхьа муджахид лаца яханчу хенахь, цо гранатин царна хьа а ласта хьой догӀу, ши-кхо керта дехьа дӀа а йигина, тӀехьа мийра тахана, хьо дӀахӀетташ, хьо юха хьажа а ца йохьуш, хьо едда хан йицъелла хьуна. Хьо хӀун дуьйцуш ю хьо, я шу мужигий лай, шу вежарий бона, шу хьакхаш уьдуш еш. ХӀокхарна гӀо дехьа, кехат Ӏаддадде хьайола. ХӀорш да техника дахьо, боеприпас дахьо. Кхин а цхьа гӀийла цхьа карвагӀа яхана цунна тӀелата а догӀун, тешна бехк бан а, кхин беш гунахь яц, оьшур ма ю шуна. ХӀара ду-кх, хӀара ду-кх, хӀара. Шу дӀа цхьа яха ян тикток ю бохуш, ша долу дуьне делош, хьаста цхьаъ ю лазайна, чохь йиллина. Хьол цхьа бажа дӀатоьхна цхьа еттан санна цхьа муш тассина когах. Экхаеш, хӀун ю аша лелош ерг, я шу нохчий цӀе а массо а йойуш лелаш ма ю шу? Шу нах йоцийла, шу хӀумма йоцийла хаар. Вот тӀе боху, ахь, ша ломнаш санна вежарий бу, иштта ду хьал. Шу дона гезарий ю, шу хӀумма а яц. Иштта хӀума ю кхара тарамбай, хӀинца вай тоийна дона, дӀа чу йохку ю кхара, Лукашенко а ю хьалаьцна. Кремле чуьра ду кхара, важа а ю хьалаьцна. Иштта. Хьал ду-кх. Хьал юьзна ю-кх. Вон сах юьзна. Ну, хьалха ю. Ӏаламат. Джокеру на связь. О! Эр, дол Ӏаламат. Иштта. Йо, даккха шайтӀаш. Хьавол ала деза Димилхановга, хьай вирд важарий. Хьавол ала деза. Хьай вирд важарий, хьай дона. Привет. Ларбеш болу важаришка. ХӀумаш ваха ма кхисса ала. Ваха кхиссина, йо, давай, хьал дехьа дийцира кхара. Да. Аллахьа лаьтташ ю. ХӀара йоьттина ю, хӀара ган сар цхьа урал йоьттина ю. Догахь кхин кхоъ йиъ ю йоьттина. Так что шорта хӀума кариъна, шорта хӀонс кариъна берашна. Алхьамдулиллах. Далла бу хастам.